Ceist a haindig, tá 10 nóiméad gcuin chun an ceist a dhéanamh. Sa léireoid thíos nach bhfuil de bhir scoile, tá spantar plean le haghaidh ceappa bláthana. An crú atá uirthi ná traintán dronuilleach ar bhfuil leath ciorcal ar an taobhagán. So an taobhagán sin an taobh is fuide sa traintán dronuilleach agus an céim atá uorcrach ón dronuilleán. So we have an leath ciorcal agus an traintán sin le chéile. Cuid A, céad cuid de, is é 10 méadar trastomhas an leath ciorcal, so sin feicte gcuin ar an léireoid. Scríobh síos fad gá uair an leath ciorcal. So más rud é go bhfuil 10 an trastomhas an sin uair beidh sé 5 méadar. So tá sé tábhachtach go bhfuil na aine den úsáid gcuin anseo. So más rud é go bhfuil sé mar cuid de ceist gar go bhfuil sé mar cuid den freagra comá. So 10 méadar an trastomhas, 5 méadar an gá. Úsar an formula L is cóim le pi fá uair chun fád stua an ciorcal a fháil. Bíodh do freagra cactaí an méadar is gíire. So pi fá uair is féidir linn pi úsad ar an uormhán is féidir linn 3.142 úsad comma. So tugann sé sin 15.71 dúin. Ach go dtí an méadar is géire agus an aonad ceart in úsáid gcuin cílíonn sé sin go mbeadh sé 16 agus tá le caint faoi fad stua an leath ciorcal, so beidh sé 16 méadar an sin. Agus díorchan é seo a thaspáint. Fad an stua beidh muid a caint faoi fad an píosa sin, so beidh sé sin mar dúir mé go dtí an méadar is gíire 16 méadar leis an formula bhí tugad ann. Bhuain úsad as Teoirim Phíotágaras chun luach x a ibriúmach, bíodh do freagra ceart go dtí aonad dacúlach amháin. So rís sin an tábhachtach an méadar is gíire aonad dacúlach amháin, mar más rud é nach bhfuil na freagraí fága mar sin beidh cúpla marc cailte gcuin lein cuid sin agus an cuid sin. Níl mar a géirí go bhfuil an obair dachar déanta gcuin agus an sin go bhfuil marcanna cailte gcuin. So just bíogí ag dúr isteach ar na PC beaga sin agus mar tá déanta gom chur lína faoin na rudí beaga sin. So an Teoirim Phíotágaras tá sé sa formula book, tá mé just chun éachar ar an taobh an seo. An slíon bhfuil sé go dtíorach sa formula book, bíonn C curtha ar an taobhagán, so rís sin an taobh is fuide tá trasna ón dronuilleán, agus an sin chuird mé A agus B ar na gá taobh eile. So mar sin beidh sé C cearna is cóim le A cearna mód a B cearna. So is féidir linn é sin úsáid chun aon ceann dómh ibriúmach. So sa cás seo tá an C a gcuin mar 10 méadar, roimh 5 ag an bun agus x ar an taobh an sin. So 10 méadar an sin, 5 méadar an sin agus x lai C. So tá mé chun formula a chur an seo, C cearna is cóim le A cearna mód a B cearnathe. We have na lipéidí ar an trínta mar sin, nó fiú is féidir linn é a chur suas an sin mar C, A agus B lai an Teoirim Phíotágaras. Ach buine mé úsad as an léireoid beaga tá gom an sin, just an scóil gacrad ar an scálan ag an céine. So an sin, we have 10 cearnathe is cóthrom le 5 cearnathe móda x cearnathe. So we'll have 100 is cóthrom le 25 móda x cearnathe, chur an 25 ar an taobh eile, beidh sé 100 lúda 25, so we'll have 75 is cóthrom le x cearnathe, so beidh x cóthrom leis an phréomh cearnach de 75. Sin 8.66, so go dtí ionad dacúil amháin, we'll have 8.7 agus a rís méadar. So scríobh go dtí an éibhir ceart, so go dtí ionad dacúil amháin sa cás seo, agus ná déon darmid mátá aonad sa ceist, so méadar sa cás seo, bí cinnte go sé curtha leis an freagra comá. So 8.7 méadar. Now, just chun beaganíon analíse dhéanamh sin, déanann sé ciall go bhfuil 10 an taobhagán, tá sé gcónaí an taobh is fuide, so beidh na gá taobh eile níos lú ná 10, so tá sé gart an seo, 5 méadar an sin,
agus 8.7 méadar le haghaidh an X an sin. Cuid C tá an oileán A marcáilte ar an léiread thíos, so tá sé an sin. Scríobh sin A mar códán. So, an slíana bhfuil sé seo sa formula book, baineann siad úsad as an A, B agus C céine is atá suas an seo. So, ní bhíonn sé sin an cabhrach mar tá uachtarach, congrach agus an taobhagán tábhachtach le haghaidh sin, cosine agus tan. So, tá méid just gan an rud a úsad an seo. Más rud ag bhfuil A an sin, seo an taobh atá uachtarach ná an 5 méadar. C an taobh sin is congrach agus an sin an 10 méadar is an taobhagán. An sin sin is cothrom le uachtarach thar an taobhagán. Cosine, now níl sé ag tasáil lein ceist seo, chuir mé é síos arínos, is cothrom leis an taobh atá congrach thar an taobhagán, agus tan A is cothrom le uachtarach thar congrach. So an sin sa cás seo, sin A is cothrom le uachtarach thar an taobhagán. So uachtarach is 5 méadar, agus an taobhagán ná 10 méadar. So I would definitely cur é sin síos sin, cosine agus tan le uachtarach, congrach agus an taobhagán pe uair ina bhfuil sé ag tasáil le haghaidh aon ceist ceangailte leis. So uair sin feidhm méid an oileán A. So más rud é go bhfuil sin A is cothrom le 5 thar 10. Now is féidir lein é sin a úsáid nó é sin is simplú go dtí 1 thar 2. Más rud é go bhfuil sin A gcuine ar an taobh sin. Tá A ag tasáil ina éonar, so fág A an sin, agus ar an taobh eile inis beidh sé sin inmhartha. Arís is féidir lein 5 thar 10 úsáid nó 1 thar 2. Beidh A cothrom leis an uirbeán. So bigínta go bhfuil degrees nó céimeanna in úsáid ar an uirbeán, agus beidh A cothrom le 35. Now beidh sé sin ceann den na chéine atá sa formula bh comá, just stiorc leis an uirbeán A cothrom le 35. Sin A le haghaidh ceist a 11.